Pelaksanaan Ida Betara ring upacara ayaban ring ayun. Ida Betara Gong. Tunas titiang yang wénten semeton ring Catur Ratu Pasa, puniki lelonték tampur sampun medal saking Ratu Pasa. Tunas titiang pecalang mangda siaga, petambur lan pajenengan Ratu Pande. Dané pecalang, malih bos-bos, dadi sampun tambur Ratu Pande Gelung Agung. Genah, jani Ida Betara ring Ratu Bagus, Ratu Pasa sampun rauh. Ring sisi té saking Ratu Pasa, durus iriki, ring Gelung Agung. Ring Gelung Agung dumun. Jawa Tengah, Jawa Tengah. Sané tiosan tunas titiang mangda magingsir dumun. Regenah, tuan malih bos-bos, petang jempana Ida Betara Catur Lawa pacang mamendak dumun. Matur-atur, raris. Ring kanginang, geser ke sisi kawan dumun, mangda nénten bosok mriko. Kuning Ida Betara jagi. Naik, kawan, Bang. Belakang. Yang asep malih bos-bos aturin ring Catur Lawa, ring dané jero mangku Catur Lawa pacang matur-atur. Mangda pamangku durus ngranjing ke jaba tengah. Canang rawis, canang rebong, mamargi ring lantaran ke jaba pisan. Dekat, dekat tiang, tiang di sakeh niku, nuju nang. Ayo, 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 ayo. Durus, sané uning masolah, durus, durus, durus. Niki dauh Dalem Puri. Zoom dari jauh gitu. Iya, Bang, bener. Itu kan dari belakang. Eh, kenapa? Aku perlu di rumah ni. Adonan titiang sané ring warung sisi kelod mangda malinggih dumun sareng sami. Nggih, titiang aturang suksma, aturang dué. Sami malinggih dumun. Ledang dumun, ledang pisan dumun. Nggih, ampura pisan titiang. Oh, kadén ngedengin nih. Wadah, ini ngapal nih. Lanjut, lanjut, lanjut. Atur pepilih titiang, ajak Ratu Ida Dané, para atiti pamesisih mara menyingkir dumun. Santukan Ida Betara Geng, Ida Betara Lingsir sampun napak ring Sané sampun ring jeroan, tunas titiang mangda ngicén galah dumun. Sampunang ring ajeng masliweran dumun, menyingkir dumun saking ajeng, menyingkir. Betara utawi pangiring sareng sami, sané sampun ngranjing masukang mangda terus mangda sareng sami. Duaning Ida Betara Lingsir sampun ngranjing puniki, masukang mangda malinggih utawi terus mangda sareng sami. Mangda. Malih pisan awanan titiang majeng ring sampunang masliweran dumun. Inggih titiang matur suksma, kirang langkung titiang nunas pangampura. Lempanan Ida Betara Penataran Agung sami mriki dumun. Sané tiosan nalar mangda. Ya, di mobil, sama bapaknya ikut. Kalau adik ke Denpasar, ikut. Punika ring Ida Betara, ring Penataran Agung, Ida Betara Tulung Padang riin. Sami raris ring Ida Betara ring Padarman sami. Sané ngamongin prayascita tepung tawar Tianyar, durus mamargi dumun. Tepung tawar durus mamargi, suba bapak, jero, lajeng jero, sané makta suba bapak. Suba bapak, suba bapak. Yo, ayo, Garuda, rauh ring dungu-dungu sami. Tawi pungu-pungu. Rauh ring upacara ayaban ring ayun Widi nika. Ring Ida Betara Tulung Tabé niki bakti sami, nggih. Daripada kuan itu. Mbak Bel. Ini ada kan? margiang basoan pamupuk saha sesantun lan pras-pras. Ngénter ri sajeroning parikrama pamelasihan puniki titiang nglungsur geng pangampura dahat. Tuh kan, tuh kan, tuh. Ida Betara Lingsir, Ida Betara Gong. Rauh ka pras punika, pras rauh Ida Betara, ayah pras duéné. Margiang raris sané kapertama saking ayam, saking Jero Mangku Dukuh dumun. Raris itik saking Jero Mangku Penyarikan. Ratu Pande sané nyambleh. Among. Mbah Puyung, durus munggahang. dumun, maju dumun, jagi napak lantaran.